Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тиэлиги бөһүөлэгэр саҥа толору хааччыллыылаах бары условияларга барытыгар хоруйдуур фельдшерскай-акушерскай пуун үөрүүлээх быһыыга арылынна. Бу улууска саҥа сылга бастакынан киирбит эбиэгинэн буолла. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр улуус үрдүнэн уопсайа бу бэһис акушерскай-фельдшерскай пуун үлэҕэ киирэн тыа сирин сайдыытыгар улахан ситиһиинэн буолар. Саҥа тутууну үөрүүлээх быһыыга алаадьылаах кымыһынан айах тутан алҕаатылар. Тиэлиги бөһүөлэгэр 1993 сыллаахха тутуллубут пуун условияҕа эппиэттээбэт буолан, барыта эргэрэн, көрдөрөргө олохтоохтор үгүс ыарахаттары көрсөллөрө. Бу саҥа пуун материальнай-техническэй базаҕа бүтүннүү эппиэттиир гына условия олохтонно. Тиэлиги бөһүөлэгин олохтоохторо олус үөрэн олорор, Осенан улуус даҕаны, да бу таһылга биһиги эмиэ холобура бу атын программаларынан даҕаны үтүө дьыала хамсааһынынан эмиэ халкы былааннаахтык үлэлииргэ турунан сылдьабыт диэн. Нэһилиэнньэттэн доруобуйа харыстыбылын өттүттэн болҕомтото күүстээх, кинилэр кыһамтылара бу нэһилиэнньэнигэр улахан буоллаҕына, оттон биһиги дьоммут-сэргэбит инники доруобуйаларын көрүнүүлэригэр олус туһалаах дьыала буолар диэн. Александр Игнатьев Тиэлиги бөһүөлэгэр фельдшерынан үлэлии кэлбитэ быйыл номнуо онус сыла буолбут. Саҥа пууҥҥа уопсай түөрт кабинеттаах буолла. Ол курдук процедурнай, прививочнай, приемнай уонна акушерскай. Маны сэргэ толору хааччыллыылаах буолла. Манна үлэлиим хаҥан туохтааныттан барыта эргэ оннук бэтэ. Оттон билигин көрдөххүнэ олох материально-базарный короче барыта үрдүк таһымҥа таҕыстыбыт диэххэ сөп. Тиэлиги бөһүөлэгэ уопсайа 500-тэн тахса нэһилиэнньэлээх, онон бу күн олохтоохторго үөрүүлээх буолла. Республика доруобуйа харыстабылын салалтата тыа сиригэр маннык сөптөөх дьаһаллары ылынан, бүгүн тыа сирин олохтоохторо доруобуйаларын миэстэтигэр көрдөрүнэн, эрдэттэн профилактикаланан, чөл доруобай туруктаах сылдьалларыгар сөптөөх условия оҥоһуллар. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.